Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Goto haliya Malaysiar hókumotor torfóttu ekkán zagar mazé beca beci Rohingya ókkolore bair goijjíl de, dóri loi gil goi de. Inor babote kissú hóbor neeliya cíba inolla aziya. Te goto haliya dara tuáñra beci hoile beci báinde fusár goródde dahá zar, decóttu óidde bidecóttu zaga ba zagattu óidde. Te kiyólla video ma clear gorí dahá giyé de beca beci Rohingya ókkole dóri loi gil de. Taher, zaga yíanor babote diyan hóbor asé bái, inol, zoruri din yían fúnon sa. Taher aziya tarík óilde 18 tarík August 2026, din óilde aziya mongolbar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái dite así, yían Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye. Ede hóbor mazé lekké de Malaysiar immigration department ziba asé, íba loiyóre endilla aró hoggúa department miliyóre endilla kissú operation solaiyé hoódde zana giyé. Ar operation solaiyé de ín óilde goto haliya mani August macór 17 taríkor din binna 9ttu dara dóriyoré. Te ar ítara ziín operation solaiyé de asé, íinor mazé ziyán niki Taman Pandan Commercial ziyán asé yíanor mazé, baade Taman Pandan Mewah ziyán asé yíanor mazé, yar baade ziyán niki Pandan Indah hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé, ítara hoiyé de motafe tinnán zaga ódde eriya. Ar yíanor mazé operation solaibálla buli beca beci departmentor manúic ókkol giyé hoiyé, Police Diraja Malaysia, PDRM, buijjó né, Ampang Jayar fulicor, fulic eriya IPD r. Yar baade dui lombor mazé Jabatan Immigration Malaysia ziba niki JIM asé. Yar baade Pasukan Gerakan AM ziba PG asé. Yar baade Majlis Perbandaran Ampang Jaya, MPAJ hoóde eriya. Yar baade Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup zibare KPDN hoó íba. Yar baade ziba niki Tenaga Nasional Berhad ziba asé, TNB íba. Yar baade Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM. Yar baade ziba niki Jabatan Pendaftaran Negara, JPN. E department ín bekkún miliyóre operation íba solaiyé de hoiyé, so onora hodún departmentor manúic ókkol giyé de. Te ar binna 9ttu dara dóriyoré operation ziba asé íba sola cúru goijjé. Azinna 4 baze foijjonto edún solaiyé hoóde ítara hoiyé de motafe ede, buijjó niya. Mani solai baade sek tek goijjé, bekkúne complain no loiyé endilla ódde eriya. Te ínor mazé ítara ede hoiyé de motafe total baade hitta 217 zon hañsé hañsé maincóre ítara sek goijjé buli hoór. 217 zon maincóre sek gorí baade ede beca beci manúic ókkolore ítara endilla yó luwat faiyé, ze tarattú niki sóiyi kanuni document yáto permit endilla ze honó kisimor document nái de endilla manúic luwat faiyé. Toi étalla bóliyoré ítara sek gorí baade ziín sóiyi kanuni passport visa yáto añára tuáñrar dóilla óile UNHCR or card asé de endilla manúic ín eri diyé, ziín gair kanuni document sára luwat faiyé de asé ín bekkúnoré dóri loi giyé goi ín hoiyé hoiyé. Te yar baade bái enol ítarar torfóttu ede ziín niki manúic ókkol sek goijjé de asé, ínor mazé tuáñra dekíba, foila dekó de asé. Ede kessú maincé endilla bisa kina gorédde asé, duandar aza faza, ze tarattú niki sóiyi kanuni document nái. Dui lombor mazé ede kessú maincé ze tara bisa kina gorédde asé, ítara gair kanuni electric or line ziba asé, íbaré yó estemal gorér hoódde endilla luwat faiyé. TNB department ziba asé íbar torfóttu. Yáni onora hoi faro Malaysiar mazé hár ekkán góror mazé, hár ekkán duanor mazé, hár ekkán zagar mazé eri hoitó sadin hoilé, ede ki táke, meter ókkol táke, mani karungore gone de tuñí ek macor mazé hodún karung electric estemal goijjó de, mac furailé ítara tuñí estemal goijjó de inor bill foóñsai de. Te endilla electric estemal gorí dile kissú zaga asé, ziínore niki gair kanuni estemal gorér ítara. Buijjó niya, endilla luwat faiyé hoiyóre ede hoiyé. Háir ítara ede zeto kisimor zedún mani manúic sek goijjé de asé, ínor mazé zeto kisimor gair kanuni activity ókkol luwat faiyé de asé, ínor e motafe ítarar uore saman ókkol, zoribana ókkol maijjé hoódde endilla zana giyé. Te yar baade aró fulicor torfóttu hoiyé de ziba niki Ketua Police Daerah Ampang Jaya Assistant Commissioner Khairul Anwar Khalid hoiyóre ítara ziba niki operation solaiyé de asé, íbare endilla beci cúndor gorí control or under e endilla mani thándar sáte ítara cúndor gorí ar operation solaiyé. Operation íba solonor zoriya endilla ze honó kisimor hóraf ze honó kessú no óibo. Buijjó niya, yáto mani hókumotor torfóttu awam public ore nuksan no foóñsa, yáto awam public or torfóttu hókumotore no foóñsa, onora hoi faro kobi kobar operation solaile kessú baad hista manúic ókkol asé de, ítara hókumotor ofisor tofisor ókkolore mari dagui din dile asé. Yáto hókumotor ofisor ókkolor torfóttu kobi kobar hodún baad hista hodún amana hókumot loi mukabala goittó sai din lama icire marfit sabar lati diya fore de asé. Endilla eno mamala endilla ari. Te ar íbar torfóttu hotá yián hoiyé de, Endilla ziín niki zaga íinor mazé yáto Malaysiar ze honó zagar mazé eriya baad de hítta gair kanuni, bekanuni manúic ókkolóre gór bára don, zaga bára don, tákibolla moka don. Ítarar uore Malaysia decór hókumotor immigrationor kanun motafe ítarar section ókkol dóri dóriyóre hoiyé de asé eçé. Endilla 10,000 tiyattú dóra dóriyóre 50,000 tiya hañsé hañsé ringgit tiya zoribana forit fare. Ziba góror yáto duanor malik ókkol asé, yáto ziín niki baad dicce manúic ókkol asé, duní zonor uore. Yar baade aró oinno oinno kanun ókkol er aró dhoilla gorílle eçé lamba gorí aró hoiyé de asé bái, enol ín onorá rai no hoir. Te ehón barir mazé hoitó sádde hoilé onorá bout báindottú sual hoi diya boiya. Eçé operation íba solonor zoriya hodún manúic ókkol dóijje, ar baade híta hon hon de híta hozon asé, añárar Rohingya kom hozon asé, en sual hoi diya óibo. Toi añí Malaysiar zedún bodda bodda digital media ókkol asé, ínor mazé saiyí, honíkkar mazé íba detail or sáte no hoó, hozon total dóijje de yían, yar baade hon hon de híta hozon dóijje de yían. Buijjó niya? Sirif onoráre añí foila uottú hoilam de uwa, endilla ítara operation solai baade goto haliya binna 9ttú dóra dóri aijja 4 baze dóri mane 217 zon manúic tuwai bair goijjé, sek goijjé. Eçé gair kanuni luwat faide endilla kessú maincóre dóijje en hoiyé. Lekin hozon dóijje de yían fulicor torfóttu yó no hoó, immigrationor torfóttu yó no hoó, Malaysiar honó uggwá digital mediar mazé honó zagar mazé nam no dóre, hon de híta hozon dóijje de, yáto Rohingya hozon dóijje de. Lekin zaga yíanor mazé accíl de endilla kessú Rohingya ókkolottu fúinni de motafe, zedún maincóttu document accíl bekkúnoré eri de félaiye. Óite fare endilla kessú gair kanuni manúic tákibo, Rohingya ókkolor bútore document nai de. Óite fare endilla manúic kessú dóra háile dóra hait fare, en hoiyóre kessú maincé hoiyé de motafe zana giyé. Toi yar baade bái enol, hámica kiyal gora foribó de añára tuáñrattú zetarattú niki habos fara nai, ítarattú endilla bec maincór addar mazé no tákon, ham horos no gorón. Zaga yíanor mazé hókumotor torfóttu operation solaito zaibar diyán wojá asé, ekkán duano. Te wojá óilde diniya lamba lamba onoráre añí baçi baçi gorí hoitó saidde hoilé, yíantu soledde sátta ibár mazé goto cónibaror din raitor 11 baijjé de tunor mazé address óilde Jalan Mamanda hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé restaurant My BBQ hoiyóre ziyán niki restaurant asé hánar duan eriya. Yíanor mazé endilla kessú baad dicta manúic morot fuain ókkol baad dicta dun gang gunda dhoilla eriya buijjó né. Ítara maramari dil. Hon wojá zoriya diye yían hono, bout zone bout dhoilla wojá hoór, mane kiyólla matamati diye hoijja diye hono hobo. Maramari donor zoriya eçé kessú video viral óil. Cónibaror din raitor 11 bazi ítara maramari goijjé. E decítta maincé video goijjé, video gorí baade roibaror din íinoré social mediar mazé viral goijjé. Toi roibar baade cómbaror din binna goto haliya eriya buijjó né, zaiyóre zaga íinor mazé operation ókkol solaiyé. Toi solonor zoriya ódode fakai zukkaiyóre hotá dhoilla ari buijjó niya, ziín gunda munda asé. Ódode baçit hoitó sádde hoilé document ola ziín niki asé ín basi zagói, document sora ziín niki asé ítara basi zagói. Etolla hotá yían buzá foribó de, bec bec manúic ókkol asé endilla adda ókkolor mazé gom manúic ó táke, hóraf manúic ó táke. Toi endilla document ola maincé endilla zodi hosúri goijjé den hoilé, e decítta maincé hókumotoré complain zana den hoiléo, social mediat video viral goré den hoiléo, hosúri goré yáttu document asé. Buijjó niya? Kobi kobar, hosúr bon ze asé íte basi zagói, bekosúr card sora, document sora zetara asé, ítara basi zagói. Wojá óilde ekkán maramari diye de yían video viral óiye, cónibar din ratiya maramari goijjé, roibar din viral óiye, cómbar din zaiyóre ódode eçé operation solaiyé. Ar dusára wojá óilde eçé uggwá tour giya uggwá asé diya, uggwá moiyuma uggwá ya nagin dance gorí diya, Rohingya ókkolor yáto baad dicta maincór duanor muntu zai, garir muntu zai, tikka uggwá golai diya, tikka ziba asé íba hon tikka hoibar to onorá ya, buijjó niya? Toi íte kessú ódode zaga ínor babute Rohingya ókkolor cycle, gari, video tui zaga duandarar muntu zaiyóre video ókkol goijjíl de asé. Toi kessú maincé ínolla buli hoó de dahá zar, lekin wojá yían no. Íte video goijjíl de ín already aijjattú mac, der mac age goijjíl de, buijjó niya? Toi hókumote íte ziín video gorí óre social media mazé moiyuma natto banai de asé, íinoré nozor andaz gorí félaiye. Buijjó niya? Íin loiyóre zodi ítara solaito zaito, aijjattú yá za foitto. Lekin, eçé hálote buzá za de híyan hoddúr hoilé, cónibaror din ratiya ziín niki hozon baad dicta maincé morot fuainde maramari diye, baad dicta ín hon kom hon zat dóri óre no hoó, sirif warga asé en hoiyóre estemal goijjé de ítara, buijjó niya? Toi íbar zoriya be mani zaga yíanot ze operation solaiye de aksoriyot becbák maincé endilla hoór. Toi yar baade bái ar kessú baçi baçi hóbor, onorár muntu ziyán niki añí foto diyum de asé yá, yían óilde Malaysiar Pulau Pinangor mazé endilla immigrationor torfóttu 17 tarikor din operation solail de, yáni goto haliya eriya, buijjó né? Toi operation solai de zaga óilde ziyán niki Daira Seberang Perai Tengah hoiyóre asé yíanor mazé. Dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre ítara total 51 zon hañsé hañsé manúic ókkol sek goijjé baade híta 51 zonoré sek gorí baade document sára 11 zon maincóre giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Yar baade dusára zibá niki operation solai de asé íba yó ódde goto haliya 17 tarikor din ziyán niki Daira Seberang Perai Tengah hoiyóre asé yíanor mazé. Toi ze zagar mazé operation solai de asé, dusára ganot beca beci mani manúic dóijje de asé. Dekódde yíanor mazé 92 zonoré sek gorí baade 72 zonoré giraftar goijjé direct. Buijjó niya? Sirif 20 zon anik basi faijjé de, ar bekkún dóra háiye uwa. Te hér bái, enal acá gorí onora buzí faijjó, aró oinno oinno zagaró beca beci hóbor ókkol asé, ain hoito saddin hoilé video lamba ói zaibói goi. Háir, te beca beci úñciyar gorí solasol gorón, tákon, buijjó niya? Ar especially baade ecó maincór adda maijja zagar mazé ham horos no gorón, baade no tákon, hon tará hoi faro. Ar dusára hoito óile de, Bormar duanot hoi, Bangalar duanot hoi, Rohingyar duanot hoiyóre, kessú zagar mazé cúkkurbaror din, ar kessú zagar mazé roibaror din. Buijjó né? No zon, Malaysiar hon hon zagar mazé cúkkurbare cúti de, hon hon zagar mazé roibaror din cúti de, onora hoi faro. Buijjó niya? Beci zoruri, hon taráttu no zon saá de.